Mejuah-juah man banta kerina. Selamat Wari Natal. Ia, kekelengen Tuhan, ope denga kuogeken teks khotbahta, ateku ngataken apresiasi lebe man bandu. Wari enda ras kita jenda ernatal, enda denga aku natal Batam enda, selama nggeluh. Mbera-mbera ola lampas dilo Dibata. Gelah lit denga dalanta jumpa. Gelah ya, kam pe ula lampas mate ya. Peduaken wari enda Natalta enda lit kuak lainna. Lain kin kuak jonggarana anak Batam enda begelah. Lit lainna. Ja perlainna, adi aku sungkunndu endang Natal e. Adi kalak bahandu banna pesta Natal nina. Adi tiban enda, lang batu aji enda, kerja-kerja Natal, bage perasaanku, kerja-kerja. Perpulungndu, perwisndu, pertawandu, anak-anakta kerina, memang Natal enda di versi Karo bagenda kin kerja-kerja. Perendendu ndai pe puas kal aku. Aku enggo usur maba konser kompetisi ke luar negeri, ke Eropa. Hampir kerina negara Eropa pernah aku maba tim paduan suara. Latihan teknik vokal paling kaliber enggo kuajari perpulungen e. Imbang-imbang ertarung kelas negara Eropa enggo kubaba. Tapi sekalenda original nina. Ndarat ras urat tiga-tiga ne rende. E maku si sore. Adi gaya Eropa mbuesa poles. Mbuesa gaya. Kune ndai perendendu, aku kin pe merhat nge ndai tedis maka tahndu. Kuidah ndai perlandakndu e ras awakndu e je kerina, ih, gua kal pe lupa kalak enda lit utangna langa lunas. Padahal kutah nge lit piga-piga janji imanna langa dung e. Tapi cuba rende enda sehat kam kerina, menurutku e Natal e. Natal itu adalah full sukacita. Natal e meriah, panasen Mamre rende arah pudi. Keringet Mamre sekikik ne kerina. Aku pe tambah pedeku, so aku pe langa ridi. Enggo radu bau kikik kami kerina teku. Jem aku sore, naik percaya diriku. Oke. Itulah Natal kita. Maka adi banci kari video Natalndu e ta kirim tip bangku ya, gelah kugejek-gejekken ku tanah Karo, endang Natal e ningku kari. Begitu asik ya. Lagundu pe lagu Karo, ras dagingndu e kam kerina muji Tuhan ya. Bukan hanya suara ya, sama badan. Dan itu membuat kita panjang umur. Aku kebetulan guru musik, maka kalak si usur rende pasti panjang umur. Kenapa? Karena ketika kam bernyanyi, latihan otot perut, latihan otot leher, kesahndu jadi gedang. Janah menurut ilmu biologi, kalak si panjang napasna, panjang umurna. Ya, ciptaan si pendek napasna, pendek umurna. Contoh, rengit, dia bernapas dengan corong hawa, ketik, ketak, ketik, ketak, 3 ari mate. Kupu-kupu pe bernapas dengan corong hawa, tik, tak, tik, 3 ari mate. Gajah tarik napas 1 menit, buang napas 2 menit, umurna 300 tahun. E maka ise usur rende muji Tuhan, pasti panjang umur. Apai jenda lanai merhat rende, pagi enggo liturgiken. E maka disuruh Tuhan kam rende, rendeken ola malas-malas bage. Kenapa? Karena itu untuk kesehatan dan untuk panjang umur. Oke, wari enda tema Natalta enda menarik kal ende. Tema Natalta enda apa ya? Erberita arah perbahanen, anak Alpa Omega pasti sori e. Sa lo iangkana kam ngerana. Kalak bisu, sori topikndu enda, sa lo begina kam ngerana. Tapi di arah perbahanen angkana. Berarti, adi tema kalak Batu Aji, kalak bisu pe ngangkasa, berarti kalak sehat pasti angkana. Berarti kalak Batu Aji sekalenda akan naik sada level karena dia akan berita si meriah man si ipengertin ras si la erpengangkan. Itu hebat. Man si motu pe dorek, man si jago pe banci, man si sempurna pe banci, man si cacat pe banci. E maka lanai bo kari lit dalanna jabundu la meriah, sebab man perbapan si motu-motu pe ngerana norenda ngerana, man ndehara si lit perbebena pe beluh sekali Mamrenda ngerana. Kenapa? Karena kita akan bersaksi melalui tindakan, bukan omong doang. Bahan khotbahta sikapken runggun Kitab 2 Korinti pasal 3 ayat 2 ras 3. Kuogeken man bandu kerina kekelengen kami, Kitab 2 Korinti pasal 3 ayat 2 ras 3, bagenda kata Tuhan. Kam kap surat kami, si tersurat i bas pusuh kami, seh banci ieteh dingen ioge kerina jelma. Enggo terang maka kam kap surat ni Kristus, si isuratkenna arah tinta, uratkenna arah pendahin kami. Surat e la itulis alu tinta, tapi itulis alu Kesah Dibata si nggeluh. La tertulis i bas papan batu, tapi i bas pusuh manusia. Terjang jenda. Teman-temanku kerina, Kitab Korintus enda itulisken Paulus kira-kira tahun 55, ope Yesus lahir ku doni enda. Tupung e kalak Kristen paksana kal iayak-ayak pemerintahan Roma, ditekan melalui jalur kepemerintahan, melalui jalur politik, melalui jalur ekonomi. Janah em sebabna kalak Kristen tidak bebas beribadah, ya. Lang adi kita Batam enda dahndu agak bebas, ya. Adi kalak Israel tupung e la bebas beribadah, e maka ia harus melarikan diri terpecah ke tujuh provinsi. E maka lit jemaat Perjanjian Baru itu terdiri dari tujuh jemaat di tujuh provinsi Asia Kecil, Galatia, Efesus, Filipi, Kolose, Korinti, dan sebagainya. Selain terpecah, kalak Kristen enda mesera ndarami sen, mesera cari makan, karena dicekal dari berbagai area. Jenari, karena dia jemaat yang melarikan diri ke beberapa provinsi, i je jemaatna campur-campur, mirip-mirip ras kita Batam enda. Orang diaspora. E maka lit je kalak Jahudi, lit kalak Junani, lit percampuren Junani ras Jahudi, gelarna Helenis, lit je kalak Parisi, lit je kalak Saduki, lit je kalak Samaria, lit kalak Zelot. Bage, lit ka kalak Nazaret. Jadi perpulungen si marpar i pitu provinsi enda, banci jadi lit je 10 suku atau 10 tradisi. Janah si 10 enda megat kal rubat. Sebab rata-rata jelma adi beda ia, la akapna cocok kalak kai si la bali ras ia, bagi ia e kena atena kerina. Aku la kueteh kam temanku Batam enda, bagi kam e ka atendu kalak. Enda enggo milik ras kalak Jahudi, Jahudi bage kap perate-ate. Adi la bagi ia la akapna pas, adi la akapna cocok, rubati ia, tah si tes ya. Kalak Jahudi telu undang-undangna. Lit undang-undang Nuh, lit undang-undang Musa, ras lit ka 10 hukum Taurat. Adi undang-undang Nuh enda agak fleksibel jelmana, agak ekumene. Adi undang-undang Musa agak ketat tradisina. Adi masuk ka kita penjabaran hukum Taurat, e melala ka kal versina, bahkan dibagi sampai 600 pasal, bage. E maka kalak Jahudi enda hampir kerina ia jago perundang-undangan. Tehna undang-undang Nuh, tehna undang-undang Musa, tehna hukum Taurat dan sistem penjabarannya. E maka kalak Jahudi terpaksa rajin ngoge, sebab dia ku kede mbahas undang-undang la pirasatna bage. E maka di ku Israel kam la tehndu undang-undang, tokohi kalak nge. Terpaksa kuasaindu ilmu tata negara Israel. Bage me kira-kira. Mari, dengar hagi kami. Enggo tambah je beligan kalak Barus. Pagi pe jumpa ka kita me. Ya. E maka kalak Parisi, kalak Parisi enda rajin belajar membaca etika, moral, filsafat, ilmu-ilmu pengetahuan. E pe kalak jago ka nge. Kalak Saduki, e pertua diaken ka kerna basa ras pandita, ertoto cusur pirasatna. Erlajar lang, mirip-mirip ras Batam. Dikata Dibata angkana nge, begelah, nuriken penggejapan e tok cer ugup-ugup, bege. Tapi di kurang pengetahuan, banci ka nge rubati sur dahin. Begelah, bertradisi tanpa ilmu ini, banci kita banna fanatik. Erkiniteken la erlajar enda, banci banta nca siakap pas, kalak e mautu siakap kerina. E maka lit je kalak Zelot. Kalak Zelot enda LSM, Ormas, FKPPI, IPK, PP, ntah kai deme bage, ormas lah, orang-orang radikal yang memang kalau erkiniteken menurutna, la padah erperaturen, asal sor dobrak. Adi perlu rebut, bentuk geng. Jangan duduk hanya di belakang gereja, ula ersidang nca dahin, ola ertoto nca erdahin, adi lit jah gereja man buaten lahanna, termi, baba sekine. Bage ka adi kalak Zelot. Adi kalak Samaria kurang pede ka jelmana. Lit pe sura-surana sinik ia, la kata-katakenna. Nembeh pe atena kam, labo kam rawaina, cuma ukurkenna rah pudi, bage. La kam tebakna, tapi banci tama-tamana, bage. Bali ka nge parahna. Mirip-mirip ras kalak Karo ras Simalungun, la tempa kasar, tapi banci kam garangina, bagi ridap. Dauhen garangina sakabangina, begelah. Kira-kira begitu ya. Em perpulungen Paulus, rubati me kalak enda soal tradisi. Sebab setiap jelma payo akapna bana. Menurutku, perpecahan jemaat Korinti enda banci jadi la i Korinti ngenca, i kita kalak GBKP pe lit. Kira-kira kam temanku si pulung wari enda, pernah ka nge lit jelma la akapndu cocok ban la seri prinsipndu? Gua kira-kira. Lit kang jelma jenda la temanndu meriah erkiteken la sendalanen cakapndu? Lit kang jelma sada dua. Nungkun ka aku Mamre. Lit kang jenda paksana la sitabehen ras ndeharandu ban la seri pendapat? Kam Moria, lit kang je la sitabehen ras temanndu PA Moria ban la seri sura-sura? Hah? Arenda lang nina arah merarina ka. Apai kena si pase cakapndu pe enggo dua? Arah mbuena ka. Ya, ya. Senina ras turang. Perbedaan sering menjadi ancaman man manusia, labo erkiteken perbedaan e masalah, tapi si natap perbedaan enda kurang pentar. Jelma asal kurang-kurang cerdasna secara kiniteken, mesukah kal rate mesui, sebab jelma si la pentar asal la seri ras ia, tambah usur atena mesui, pinakitna, takalna, kai bage. Kami sada jabu, lit empat dilaki, sada diberu. Empatna kami enggo sekolah ban nande ras bapa. Lain kerina sekolah kami, lain kerina dahin kami. Abangku sintua pebisnis, melala senna. Ia agen koper-koper barang Tanah Karo, subuk ku Medan, ku Jakarta, ku luar negeri, mbue senna. Sen enda la bana masalah, begelah. Abangku si nomor 2, e Kapolres i Siantar. Kemampuan intel dan pemeriksaan prosedur, e jago ia. Si nomor 3, dokter spesialis bedah. Adi lit kalak sakit, lumayan e. La pahina pe gurung kalak e ia ka man galaren. Kuitna pe buta-buta kalak e ia nggalar. Di kam kuitndu, kam nggalar. Ia di kuitna, ia man galaren, mekataken. Aku pandita. Kami pernah rubat gara-gara man, man de. Kami enggo rata S2, S3 e. E pe rubat gara-gara man, melongor akapndu bage keluarga. Anak emeritus ka kami empatna. Emeritus ka bapa kami rubati gara-gara pangan. Tehndu kai perubaten kami? lomok-lomok. Kupotong kakndu babi. Se. 80 kilo babi ah ndai. Erkiteken aku jabu kundulen, labo mesur-mesuri, nambari tudung nande ras uis bapa, begelah. Pulung kami je tah 25 kalak ah, 25 kalak ngenca. Ega 80 kilo babina, cukup untuk kita enda kerina. Manok ka tah 5 kilo ah, nurung ka tah 10 kilo ah, gelah malem kel ate nande ras bapa ateku. Man, ope man nungkun me abangku si polisi, e kap perban ilmuna pe ilmu intel. Carana nungkun pe banci ita sakit hati, kirana BAP kerina enda man pe pemeriksaan kirana kerina. Ja nde buatndu babi e, nina. Kai kin soal adi aku jabu kundul ja taiku. Sukamakmur ka tengah ningku. E gia me labo babi tangkon, nina. E kap di polisi sistem keamanan bengkau pe periksana. Menurut abangku si Kapolres ndai, gelah aman kita man babi, babi e pe lit stempel bas buta-butana, resmi, kelpek, bage. Man polisi enda, stempel lebih penting dari rasa, bage. Enggo lain kerna jelma enda ateku. Abangku sintua ka, sekai nde tukurndu babi e nakna ka. Enggo kai kin persoalan enda sekai di aku nukursa. Lo ka kupindo senna. E gia katua kal ateku kualoi. 45.000 sekilo timbang hidup katua ningku. Lako ngata banci nde kuat kabanjahe 35 ningku. Keberaten kel ia selisih 10.000, la gia senna. Sebab 10.000 kali 80 kilo ma 800.000 etena. E kap di pebisnis enda, selisih harga lebih penting dari rasa. E, to. Reh ka dokter, ola pangeni kena mbue lomok-lomok e kula kesakit neka. Bas kulingna e bas, bas atena e bas, bas enggo kai tabirawanen man lomok-lomok terai si dokter. Mbue sa ilmuna. Mana kai ta tenang man lomok-lomok ban dokter enda maka tahndu, ngeri sa ilmuna. Kujah kujenda kantingna lomok-lomok e. Lupa kalak enda aku pendeta. Pendeta di enggo totokenna lomok-lomok, lanai lit kolesterol. Jadi gizi keri. Akapndu gia siapa nge kami pase? Pendeta, penggemar lomok-lomok pasti pihak pendeta. Kecuali meduit kam jelmana, pasti pihakndu katuangku. Gitu ya. Rubat kami soal babi. Situhuna labo babi si soal e, kami si empat beda cara rukur terhadap babi. Lang babi enda bageng nai nari. Babi dahndu meteruk kal rukur. Kutera pe zaman enda naik pangkat pe kita, ia tungkuk sadar babi ia, sadar diri ia babi. Beda ras kalak Karo, ganti motor sitik naik isang, kurang stabil. Adi secara mental lebih stabil babi. Diakonia babi enda tinggi. Sedak pe siakap ia mate, si meriah pe siakap ia mate. Ndarami anak Batam bage mesera e. Sedak tah mesui enggo ia hadir di antara kita. Em babi enda. E maka kam di merhat kam kari mantap mentalndu, erlajar arah Yesus. Anak Batam enda pet kal njabapi lenga pe tedung ngerana. Ntah eng maka kertang mea. Lenga ia ngerana pe enggo aloindu Batam. Aturna timaing kalak e dung ngerana enda. Erlajar kita arah babi. Aku ndai Yesus ngateken di babi kal atendu di Batandu. Eh, kamlah aku loje. Yesus date babi. Lo dalih. Ateku ndai ngatakenca, begitulah perbedaan cara berpikir bisa merusak relasi kita antar sesama. E maka rubati kapndu kalak Jahudi, kalak Parisi, kalak Saduki, Zelot, Samaria. Tandu kai perubatenna? Soal pengampunan, soal tata gereja, soal empo, soal lakon peridin, rubat kerina. Adi kalak Kristen si Palestina ia tading, ia peridin Sungai Jordan, mirip-mirip ras tempanta Pentakosta. Adi teman-temanta i Eropa, lakon peridin pake lau, sebab mesera nai sungai i Eropa. Adi kalak Jahudi peridin, isunat. E maka di kalak enda rubati ia. Gedapken nge enda peridin enda naka. Adi jadah pirpiri naka, rehna kalak Jahudi, isunatken. Dua kalilah keri lakon peridin, me enggo itabenna kal. Jahudi enda pe lo kap beresa kal, empetna usur bagina ma. Ceda kari takrin. Usur sampai kerja jelma gedapken banci gang geder-geder. Adi ikutken tradisi Protestan, murahen ka kak kalak ban pirpiri atak kar pangir ku lau. Sempat kak si ikutken tradisi Jahudi, dah bene kari takrin. Rubati kalak enda. Bahkan perbedaan e mon ipake jelma si nterem guna mecah-mecah gereja. Kalak Parisi enggo kurang akapna omsetna ras kalak Saduki, adukenna Tuhan Jesus. Tangkap kalak Parisi diberu erlua-lua i daerah Jahudi. Undang-undang kalak Jahudi, adi terdat diberu erlua-lua, benteri pake batu seh mate, e undang-undang Musa. Bage peraturan kalak Jahudi menurut tradisi Musa. Tangkapna diberu selagi berselingkuh dengan laki-laki. E maka daramina ja Yesus. Yesus paksa ngajar i Roma, tepatnya di sinagoge. Negara Roma la lit undang-undang jelma benter ngasa mate tare batu. Babana kapndu diberu enda ndai yang kedapatan di Jahudi dibawa ke Roma. Reh nina kalak Parisi, "O Yesus, dat kami diberu enda la mehuli, adi nina Musa, benter tare batu, nindu uga nina?" Yesus paksa di Roma. Me enggo kicat. Adi benteri tare batu ningen, Yesus menghina kerajaan Roma. Adi ola nina Yesus, berarti Yesus menghina tradisi Israel. Bage-bage kak pengacara enda mbue. Sidingina usur jelma. Lit kam je pengacara? Adi rembang kari bage dahinndu wari enda, ngadiken teman. Ena otak Jahudi ena. Labo barang baru ena, permainan lama saja ngena. Dalam rangka lit teta jelma nembeh, si permainkan beberapa jenis aturan untuk memenangkan klien kita. Jangan. Jangan. Kita pe bage kang mon-mon perpulungen enda. Enggom sieteh la pas. Enggom sieteh la pas, cuma ban sieteh lit celahna mon-mon tata gereja, peraturan dan keputusan sidang, bermain kita di sela-sela itu. Itu kejahatan namanya. Ula kari rempat babandu ka peraturan, ja tata gerejana bas GBKP enda nindu. La kerina kasus geluh enda lit tata gerejana. Sebab buen persoalan asa pasal tata gereja. Bagem permainen kalak Jahudi, buatna diberu ndai, babana ku Yesus, posisinya di Roma. E maka kai pe nina Yesus, leket nge berngi ndai. Untung Yesus kita sangat cerdas. Tehndu kai nina, "Apai kam la erdosa, e lebe menter, e lebe mentersa," nina. Malik kalak pang mentersa. Sebab adi berbicara kita tentang batin, berbicara kita tentang perbahanen dan hati, enggo bagesen asa kerina undang-undang. Tapi adi sibaba peraturen, peraturen kai pe negara enda, peraturen kai pe pemerintah enda, peraturen kai pe bas gereja enda, ada celahnya, ada celahnya. Tapi nca sungkun Yesus peraturen batin, "Apai kam la pernah erdosa?" E lebe nina, "Uga nari me kak nduban?" Tehndu menurut kitab enda, nca sungkun Yesus, "Ise kam la erdosa, e lebe mentersa," nina. Kerina mundur si dilaki, mulai si metuana sampai si ngudana nina. Berarti si mundur e klien diberu ndai kerina. Langkai maka ia mundur. Bicara lit ndai la pasen diberu ndai si tedis ndai me tading ia je. Pang ia mentersa. Engkai dage lawes kerna dilaki nda? Berarti ia pelanggan diberu ndai sejak awal. Jahat kan? Dia yang bikin perempuan ini terpojok, tapi justru dia pelaku dosanya. Tehndu kai kehebaten kalak jahat enda? Beluh tempa ia namburi dosa, beluh ia mindahken lat-lat ku kalak si deban, atak kalak si gutul e, tapi situhuna kita bage. E maka hati-hati kam nande bapangku turang senina. Kami enggo pelajari kami ilmu jiwa. Apai kam sipet kal kambinghitamken teman atau nalah-nalahi kalak? Jangan-jangan dosandu si mpetuna doni enda. E maka adi lit ka pagi teman nalah-nalahi kam, ula balas teman gelah ula kam seri ras. Asal balasndu berarti seri baundu, bage. Ya, apai kam jenda pernah pemejin-mejin teman? Kam kari lanai lit pang. Engkai? Sebab seri kita kerina. Rata lit dosata tintang sade. Sedap kal jabap Yesus tupung e. Ulanai. Ulanai. Enggo kubongkar rahasiandu berngi enda, teman. Ise pepet pemejin teman, kam si lat-latna kuta enda. Ena lepakndu maka pekulah-kulahndu nalahi kalak. Sebab kalak si la ersalah la sempat nalahi ise pe. Kalak si mbue nge lat-latna maka man daramen kalak e parahen asa ita. E maka mulai gundari kari, adi pemejinndu teman, aku enggo kuangka, naka enda lebih betune teku minter. Ras aku ula kam cuba cikurak sebab kueteh kam ise. Aku dua lapis matangku. Bas gereja enda pe lit si la Yesus Dibatandu e. Idah e maka takndu. Lit denga baba-babandu kuta nari. Aku kudate. Dung Natal enda tadingken ya. La kari kam njore teman. Uga gegeh ndai pe gedung negara, adi tempat peperangan dua negara, getem nge. Hebat pe Amerika, adi ingan perang Rusia Ukraina usur je, getem. Man bandu si lit denga, dung kebaktin enda, tadingken. Sepakat? Adi la tadingkenndu berngi enda idilo Dibata kam. Adi serius bage, gua, idilo Dibata kam berngi enda. Oh. Itu baru keras. Berani bage, tandana kam bersih. Tapi gelah ola keri terteh kelik babandu berngi enda. La padah berngi enda. Mbera-mbera keke denga kam pagi bage saja. Si perlembut sitik tapi seri nge parahna bage lah, ya. Oke, ya. Rubati usur kalak Israel, kalak si Korinti enda ndai. Memang secara umum, perubatan terjadi bukan karena sekadar ada perbedaan, tapi karena kita tidak dewasa menghadapi perbedaan. Lit mbarenda dosenku, bukan dosen ya, kupelajari sada buku, isuruh dosen, mempelajari seorang ahli filsafat namanya Nietzsche. Tah enggo pernah begindu gelar enda ya. Nietzsche pernah berkata, dilarang keras kita jelma memutlakkan pendapatta, karena setiap pendapat, kalaupun kosakatanya sama, pilihan kata-katanya sama, tapi proses pembentukan dan rasa dari kata-kata itu tidak pernah sama. Beda ita kerina. E maka ula paksakenndu cakapndu man kalak, sa ise pe la ngangka kam, la keri akapndu angkandu, angka kalak ita seri pe bahasata. Tidak. Contoh, contoh. Tahun 2002, kubahan dua video. Video pertama, kuvideoken sada anak-anak mbur. Ia anak kalak baik. Kibul kal potongenna. Anak-anak enda telu kali man sada wari, kelang-kelang man e telu kali ka ia jajan. E maka mbur. Jam 5 karaben, reh nina anak-anak si mbur enda ndai man mamakna, "Lapar, Mak," nina. Seri em kata-katana, "Lapar, Mak," nina. Video si deban, kubuat i kolong jembatan i Jakarta. Tepatna i simpang dalan ku kantor Jakarta Pusat, depan ITC. I jah lit kolong jembatan, kufoto ka anak-anak, kertang, tertulan, ayona ersuki-suki, bukna kerah, teridah kal la pernah ridi tah pake minak rambut, ayona lit permbicingna. Kuakap telu wari sekali nge ia ndai man, e maka nina man nandena nandangi berngi, "Lapar, Mak," nina. Anak kalak bayak ndai pe lapar, Mak, nina. Anak kalak musil ndai pe lapar, Mak, nina. Seri akapndu laparna e? Pastilah. Kalaupun kosakatanya sama, tapi pengalaman di balik kata itu 100% berbeda, penderitaan di balik kata itu 100% berbeda.